Prontu, fatin sira-ne'e ami foin mak mai, i ami rona mós timoroan ne'e rihun ba rihun. Talvés iha ida-idak nia impedimentus ou por tarefas de vida ke labele husik, tanba ne'e ami la konsege hasoru hotu, maibé ami sente importante. Hakarak fahe informasaun ba timoroan sira, liuliu kona-ba dinámika polítika ne'ebé oras ne'e akontese iha ita-nia rain. No razaun tanba saida ohin tenke pasa fali, hakat fali ba eleisaun antesipada. Bele, ita-boot sira akompaña, no hatene muito bem. Ita foin halo eleisaun ida, eleisaun ikus, eleisaun parlamentár, iha 2017, 22 de julho. Eleisaun ida ne'ebé primeira vez timoroan mak organiza, kuandu haree ba kotuk, timoroan sempre lideradu hosi Nasoins Unidas sira. I até porque hosi Nasoins Unidas sira raru atu konfia ema rai-na'in organiza rasik, porque hapela istória independénsia Timor ne'e hahú hosi Nasoins Unidas, ka? Difisil atu husik iha altura ne'e. I maibé iha 2017, fulan Jullu, ami organiza eleisaun prezidensiál, parlamentár, iha momentu ne'ebá, eleisaun ida susesu tebes. Ne'e um dos melhores eleisaun ke eziste iha mundu mós. Entaun, ne'e iha akontesimentu, ne'e akontesimentu kuaze. I tantu ho eleisaun ida-ne'e, ami hetan priviléjiu boot, kuandu talvés iha konferénsia internasionál, ami bá fatin hotu-hotu. Hanesan bá iha Estados Unidos da América rasik, Washington. Bainhira temi Timor, ema basa liman. Priviléjiu. Konferénsia sira iha fatin barbarak internasionais. Kuandu ami hakat para atu ko'alia de'it kona-ba Timor, ema barak momentu akompaña situasaun polítika iha Timor, eleisaun iha Timor, sira basa liman i elojia tebes. Maibé tudu isu ita tenke akontese impase polítiku, inserteza polítika iha rai-laran, tanba ita-nia país ne'e demokrátiku tebes ona. Ikus mai sob kompeténsia Prezidente da Repúblika. Depois de rona entidade hotu-hotu, rona Konsellu Estadu, deside hikas halo fali eleisaun ida fali, eleisaun antesipada. Ke ninia kualidade, ninia ezijénsia ne'e hanesan eleisaun parlamentár 2017. Ba Komisaun Nasionál de Eleisoens, hanesan órgaun administrasaun eleitorál, momentu kuandu prezidente deside fó fila fali, órgaun ne'e atu organiza fali eleisaun, ba ami, momentu ne'e, iha interrogasaun ida. Será que eleisaun ida-ne'e kontinua susesu hanesan ida anteriór ou lae? Porque ami, em princípio, hanoin, se ita repete fali susesu ida 2017 ne'e, entaun, bele dehan katak perante internasionalmente, ita Timor hatudu katak ita-nia maturidade hanesan país demokrátiku ne'e iha ona. Se eleisaun antesipada ne'e konsege garante eleisaun nia susesu hanesan 2017, entaun ita la iha dúvida tan ona kona-ba demokrasia iha Timor-Leste rasik. Ne'e dezafiu boot ida ba ami. Maibé, ami para atu garante eleisaun 2017 ida-ne'e, ami-nia esforsu ne'e la hanesan momentu ami prepara eleisaun parlamentár iha 2017. Ba eleisaun antesipada 2018, ami bolu aproximasaun hanesan daudaun ne'e, edukasaun, bolu edukasaun sívika, baibain iha Timor, ami dehan hanesan ne'e, maibé iha ohin ba oportunidade ne'e, ami la konsidera hanesan edukasaun sívika. Ne'e informasaun normál de'it, ami fahe ba maluk sira. Katak ami oras ne'e iha Timor, frekuénsia ida be halo divulga informasaun ne'e barak liu fali iha momentu eleisaun 2017. Até munisípiu, postu administrasaun sira, sukus, universidades, eskolas, inklui televizaun, jornais, rádiu iha nivel nasionál to'o rádiu komunidade sira ami kaer kedas para divulga informasaun i fanu ema kona-ba oinsá eleisaun antesipada ne'e atu hahú fila fali. Tanba eleisaun ne'e muitu determinante. Tanba iha momentu país presiza atu garante dezenvolvimentu ne'e ba oin, kuandu ita hetan hela impedimentu, impase polítiku, husi nivel polítika nian rasik. I se kuandu iha impase ne'e, la iha aprovasaun do orsamentu, dezenvolvimentu la la'o. País ida foun presiza orsamentu, presiza dezenvolvimentu para atu garante mudansa iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e maka eleisaun ida-ne'e muitu determinante. I dala ruma ami hasoru malu iha fatin barbarak, liuliu iha Timor. Komunidade sira husu: Ba, depois ita-boot sira organiza tan eleisaun ida-ne'e. Organiza ba, mak piór ke depois eleisaun ne'e, la iha partidu ida manán absolutu. I koligasaun falla fali tan. E, mas tenke halo fali eleisaun dala ida tan. Eleisaun antesipada ne'e primeira esperiénsia ne'e ba Timor. Hanesan país demokrátiku. Primeira esperiénsia. Entaun, ami dehan ba sira, olha, iha país balu dala tolu dala haat eleisaun hela de'it hanesan ne'e. Essa konsekuénsia husi país demokrátiku. Agora, se para labele akontese, entaun partidu ida tenke manán absoluta. Para nia bele iha maioria, programa pasa, kaer governu 5 anos. Agora la 5 anos, tuir ita-nia Konstituisaun, mais 4 anos, porque kuaze konklui ona 1 ano. Durante prosesu impase ida-ne'e, ita atu konklui ona 1 ano, entaun mais 4 anos, para que bele garante governasaun ne'e ao longo de 5 anos i bele halo mudansa ruma ba rai. Tanba ne'e, kuantu edukasaun ou fahe informasaun hanesan ne'e, ami husi Komisaun Nasionál das Eleisoens, ami liu ona husi Austrália, Austrália Darwin, Sydney, Melbourne, Koreia do Sul, Irlanda do Norte, Portugal i Inglaterra, ohin iha Oxford. Ami tenta horisehik para atu fahe mós informasaun hanesan ne'e iha klube, maibé ho momentu ne'e hotu-hotu konsentra hela de'it ba resenseamentu, no espasu ne'e la permite para ami atu fahe informasaun, ami la konsege. Maibé fatin barbarak ami fahe informasaun i hetan nia reasaun ne'ebé pozitivu, tanba iha buat balu ami informa, sira foin mak entendidu kona-ba prosesu, dinámika polítika ne'ebé akontese iha ita-nia rai. Tanba ne'e, ami mai ho matéria ne'e kompletu, dadus ruma atu fahe ba timoroan sira. I mós ami-nia espetativa maka ne'e, dezeja ba timoroan sira ne'e, karik halo esforsu, esforsu ruma, bele ezerse ita-boot sira-nia votu ne'e ho di'ak. Ho ita-boot sira-nia votu, bele ajuda ba partidus polítikus ne'ebé oras ne'e kompete hela. Sira bele hetan Votus ne'e mais que sufisiente, konta mós husi Oxford nian, para ke hanesan ne'e, partidus polítikus ne'ebé mak bele hetan maioria absoluta, para ke hanesan ne'e bele garante kaer no governasaun ne'e, lori garante dezenvolvimentu hanesan ne'e. Entaun, oras ne'e Estadu Timor funsiona hela ho orsamentu dois décimos. Ida-ne'e másimu bele jere to'o 6 meses. Liu ida-ne'e, situasaun sei falando. Entaun, tudo isto tanba de dinámika um país democrático, ninia la'o tuir nia prosedimentu legál ne'e mak hanesan. Ne'ebé buat hotu-hotu tenke liga husi prosesu. Tanba ne'e, karik maluk timoroan sira ne'ebé iha Oxford ne'ebé, Oxford ne'ebé barak, la hola parte ne'e, ho ami-nia haraik an atu bele estende mós informasaun ne'e ba sira seluk ne'ebé la marka mós prezensa ne'e. I husu de'it tan, ho vontade ita-boot sira-nian, tanba ita-boot sira-nia votu ne'e ajuda tebetebes atu marka diferensa polítika iha ita-nia rai. Tanba ne'e mak ami hakat to'o mai hirak ne'e atu husu para ita-boot sira vota. Desde ke ita-boot sira iha ona kondisoens para atu vota. Ita haree ba ninia folin, maibé haree. Foi a primeira vez em Matartaizau. Primeira e segunda. Obrigado. Ha'u hanoin tuirmai fó ba AMP, para sé mak reprezenta AMP ne'e. Ne'e ami-nia kalendáriu, partidus polítikus nian ho Komisaun Nasionál das Eleisoens nian. Portantu, partidus polítikus nian, iha ne'e kalendáriu ko'alia partidu hotu-hotu ne'ebé eziste iha. Entaun, ida-ne'e mak atu fornese ba AMP. Tuirmai ida reprezenta Partidu Fretilin, tanba ne'e rejistu rua de'it. Fretilin ho PD mós iha ne'e. PD ha'u mak iha ne'e. Ha'u FDD. Ita tau ida-ne'e masih muda. Tuirmai PD, iya, iya. Reprezentante husi PD nian. Partidu Demokrasia. Ha'u mak reprezentante PD nian. Ita hotu timoroan de'it, naran partidu ita tama de'it, la buat ida. Simu hela de'it. Depois Partidu Demokrátiku tama. Demokrátiku Timor-Leste mak ne'e. Ha'u gosta kalendáriu ida-ne'e. Ai, assim não tem que ser mais mangiang. Oke. I'm here. Ai, bila lai situ, ami ita seda sa, kargim kafé utuan lai. Ah, kafé mai ita.